long. You better hurry up before the spring just come on. Talking about girl, I love you. You're the one. This just looks like a refund. Wait, what else is on? Putting out Cheese Rihanna with Take a Bow. Imizuzu masenzi be-18 ngokuyibethele intsimbi yaka-10 o'clock. Singakala no Phil Philiswa Ngingolo Bango, Health Promotion Manager based and ngoba yethemba. Namhlanje ke sithetha ke nge-human papilloma virus. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Tuma. Mandibulisa nakubaphola bukhulu be-VCR. Inkosi kakhulu sigqibelene kudala wethu Phil. Kuyavuya uba ndiphinde ukubona. Ndiyavuya nam ubona ndine-flu package kwi-job. Oh, Yeah, you are not okay at all. Yeah. I just did an intro about like ngoko singokola ngayo Phil namhlanje into yobana singabantu abaninzi iwari sinayo kubana sifumane HIV okanye sizale simithe. So we don't care about ezinye izifo ezithi zibe zenziwa zifumaneka through sexual contact. But before tap into that, ndiyafuna uqala simcacisele umphulaphula into yobana yintoni human papilloma virus. Nkosi kakhulu Tuma. I-human papilloma virus esithi HPV xa siyinqumlela. Yi-virus okanye intsholongwane ecommon kakhulu exhaphake kakhulu esulela lula through okanye ngokuthi kubekho intimacy through skin to skin contact like i-sexual sisabelane ngesondo sexual activity nomntu one-HPV whether i-male or female. So uyakwazi ukosuleleka ngo-exchange sex toys umzekelo, go have i-vaginal sex, go have anal sex, oral sex, through i-small cuts okanye ukugruzuka okanye ubucekeceke beskin. Sayibona mosezaa ndawo apha kwi-anorectal kwezi ndawo i-genitals ezi zethu kuthanda ufuma cekeceke. So ngelinye ixesha awunawuyazi noba unekhathi or ugruzukile okanye une-opening nje ethile. So ilula kakhulu uba yosulele and it's very common le ntsholongwane. Kangangoba kuthiwa i-80% yethu bantu bangoomama sizawuthi okanye sikhe sa-acquire okanye sanayo le ntsholongwane kulula uba isulele. Then ke ngoku kuye kuxhomekeka abanye abantu bayayifumana ikwazi ukliyerisha on its own. Kuxhomekeka uba zizawucacisa ke sinee-types ziyanambarishwa ezi types zale HPV. So kulula nge-skin to skin contact nge-sexual activity nje kulula uba uyifumane le ntsholongwane. And ke ngoku uzawuthi uyifumene ungavazi mpawu ngelinye ixesha ucinga fanuba urayithi kanti unale ntsholongwane uyikherileyo okanye nayo apha emzimbeni kuwo. So ke ngoku mandicacise further ithi into there are papilloma viruses andithi human ke ngoku kuthiwa about 200 types ye-papilloma viruses. Out of those papilloma viruses ezichaphazela abantu side sifike kweli gama lithi human papilloma virus zi-100 ii-types zazo. I-human papilloma viruses depending kwinamba ke ngoku. Then sibe ezi ziyi-15 ezikhoza i-cancer about 95 more than 90% yazo ezi HPVs zenza ntoni i-cancer yomlomo wesibeleko. Ii-cancers, any cancers noba i-anal cancer noba yi-oral or. But ke ngoku sibe nale ingu-16 no-18 inamba yayo itype ye-HPV ebangela umhlaza womlomo wesibeleko which is i-cervical cancer. So ithi ke ngoku lo type 16 and 18 uresponsible for about 70.7% ye-cancer ye-cervical cancer. So yona u-16 no-18 lo ungunobangela we-cervical cancer kubantu abangoomama. Ndithi 15 types zenza i-cancer esithi sisibeke emngciphekweni ka-90% yee-cancers. Noba yi-cancer ye-vulva, ye-vagina, ye-anus, ye-oral, esophageal. But u-16 lo no-18 oyona responsible we-cervical cancer kakhulu which is 70.7%. Andanoba iyavakala kakuhle into iyavakala. So i-HPV ke ngoku le njengoba zihlukahlukene but eze sibeke emngciphekweni kakhulu uba sidevelophe le cancer ngu-16 no-18. Yes, that is ke ngoku. Yes. You've mentioned into yobana
sometimes uyakwazi uba ungakwazi ukuzibona, which is symptoms, ide iyoziphelela ibe ingapheli. Kusube kutheni xa seyifikelela kwinqanaba lobana iziveze? Alright, ngokuye sisosuleleka ngokosuleleka. Ithi ke ngoku le nto mandiyikhankanye nento ethi, noba wokhe wane-sexual partner eyi-one awusindanga ekubeni uba, so laa nto babesithi common kakhulu ekubeni Yeah. le-H_P_V, depending ke ngoku immune system. Abanye abantu ngoba i-immune system zabo zicompromised okanye hlele ne-immune system e-weak, kungalula uba ngomane umane uhave i-sexual nto activities, umane uzi-engage kwi-sex, ezi risk factors zokubana mhlawumbi wawu-engage kwi-sex at early age, umane ube neenamba ye-pregnancy, ziyenza ube semngciphekweni, utshaye notshaye, zikubeka emngciphekweni uba iye le-H_P_V idevelophe into, yenze ii-cells ezi zikwi-immune system zethu ziye zidevelophe to ii-cancerous cells, zigrowe abnormally ke ngoku, apho uzawuzibona. And unfortunately ke ngoku for i-cervical cancer le, ixesha elininzi xa uva ii-symptoms ezi kusekulate, mhlawumbi stage 3, stage 4, sekulate, ikhohlakele ke kakhulu because uhamba nayo ungayazi. Kanti abanye abantu ke depending kwi-type yale H_P_V ifumeneyo, ezinye ii-types azisibeki emngciphekweni oba zingade zibe nekhensa, mhlawumbi ube neentsumpa okanye nje iphinde iziphelele. So iyadiphenda ngoye uzibeka emngciphekweni ubutshaya, multiple pregnancies, HIV co-infection. So uba i-immune system yakho nje isezantsi, kulula ekubeni ingaprogressa ke ngoku to ii-cancerous cells. Yeah. Yes, nezinye ke izinto ezisibeke like i-diet, uba sitye kakuhle, yonke ezaa nto, kungalula. Then ke ngoku mandikhankanye into ethi, ukhona uprofesa phaa nge-1980s owasinceda ekuthiwa nguProf Hausen waseGermany. Okay. Ndizawuthi wasinceda kakhulu because between the cervical cancer nale H_P_V seside siyakwazi ukuba sine-H_P_V vaccine, siyakwazi uba siyotshekisha i-pap smear to ukuba siyibone early and to prevent ekubeni uba i-advance this H_P_V to i-cervical cancer. Ndinento ethi ndiyambulela kakhulu loo nto because ke sesafa because bengakwazi uba singayipreventa njani. Kumane abantu babe ne-cervical cancer but ke ngoku ufumanisa bazawubhubha because akho ncedo. So wasinceda kakhulu. You feel, I was about to ask about the vaccine. I remember this is not the first time sithetha ngendaba ye-HPV, but the first time sasithetha ngendaba ye-vaccine ethi inikwe abantwana. I'm not sure if there are 14 ukuhla la abantwana befika ne-4 ekhaya because kufuneka bathintelwe into yobana bangakwazi ufumana umhlaza womlomo wesibeleko, because si-assume into yobana at that age abakabelani ngesondo. But how do I prevent into yobana ndiyifumane i-HPV? Ndinciphisa kwezi zinto ubusozibalile mna as an adult or ndenza njani? Alright, le ugqibo ikhankanye i-HPV vaccination kama sinephulo every year esithi silenze, ukukhusela ke ngoku abantwana basebancinci bona, so that in their lifetime bangabi sabakwazi uba nayo i-cervical cancer due to this HPV. Ngoba enye into endilibele ukhankanya uba sithe ivirus mos le HPV, human papilloma virus, ngoba sithi ivirus ke into ayinyangeki ixesha elinintsi, but siyakwazi unyanga infections and the diseases as out of that i-HPV le. So ke ngoku sinelo phulo lithintele ekubeni babantwana abancinci xa bebadala bangabi nodevelopha i-cancer, where sibanika i-vaccine ezikolweni, whether private, public, independent, special school, zonke nje izikolo. Umntana as long as ena 9 years, lo mntana ku-grade 5, 6 and 7 uyafumana le vaccine ethintela ekubeni bangabi nayo i-cancer yomlomo wesibeleko xa mdala. So le vaccine ke ikhusela kwi-types, ku-type 6, u-type 11, 16 and 18, ezi abe ndithe sisibeka emngciphekweni kakhulu ii-types ekubeni basithini sidevelophe le cancer. So ke ngoku la vaccine kabanye abantu bayoyike, it's halal friendly, and even into eyenziwe ngazo ayizibangeli ekubeni uba umntu adevelophe i-disease. Iyokhusela bangabi sabi nayo intoni i-cancer yomlomo wesibeleko. So sinalo phulo ke
Then busowutshilo ke ukubaluleka kokuthini kokuba abazali basayine laa form siye siyikhuphe. Seyiphumile ke ezikolweni ezininzi. Kamba nam bendiyisayinile loo form. Ndine-girls mos nam, ezinye Okay. sezivaccinathiwe. So asiyenzi into yoba sithi abantu mabenze into thina singayenzi. So ii-girls zam ke ngoku sendiyisayinile loo form yaphindela esikolweni so that abantwana bakwazi uvaccinate. Because amanesi awakwazi ukuvaccinate abantwana okanye uthintela abantwana ekubeni bangabi nayo le cancer yomlomo wesibeleko. Umzali engathanga wakonsent okanye wavuma asayine kulaa form uba umntana wakhe makanikwe ntoni le vaccine. That is i-primary prevention ke leyo. Enye i-primary prevention siyafundisa kakhulu about ukutshaya because kaloku ndithe about 92% zibangelwa yintoni? HPV, cancer yomlomo wesibeleko. Yeah. Siyafundisa ke so that la enye percentages le enye percentage ishekileyo lincinci iyabangelwa licuba. Siyazi icuba mos likhoza into eninzi. Yeah. So siyafundisa about i-sexuality education. Sifundisa abantwana mabangazi engage okanye mabangazibandakanye ngokwesondo, especially xa ku-early because yi-risk factor. Xa uthe wazibandakanya ngokwesondo at an early age uzibeka emngciphekweni noba unganayo le HPV. Siyayibona, so better into yoba abantwana bathini bathi stay away kwi-sex nje. Yeyona prevention leyo, awuhlala ungenaxhala. Then i-condom although ayipreventi yonke, zithe skin to skin contact. So even if uthene nca, i-condom ke iyasetyenziswa although uyazi uba engqondweni ayipreventi, ayikhuseli zonke ii-genitals mos. Then i-male circumcision. And enye into mandikhankanye nee-boys ziyakwazi uba ne-cancer, not ye-cervical because azinasibeleko mos zona. Okay. So i-anal cancer, penile cancer, i-oral cancer nazo zingakwazi uba nayo. But ke ngoku kuba mos apha eMzantsi Afrika uxhaphake i-cancer kakhulu leyo yomlomo wesibeleko, that's why i-focus ke kwamanye amazwe ayavaccinatwa nee-boys depending ke. But apha eSouth Africa eyona sifo sixhaphake kakhulu esibangelwa yi-HPV, le cervical cancer, that's why sifocusa kwii-girls. Kamba uqala i-breast cancer then ulande i-cervical cancer ngokubulala. Okay. Cancer. So ngenxa yexesha sisi wam please ndicela sikhe siva, there is a voice note le I'm not sure if Msasazi bendicela ubuza ke ngoku umntu ude abe uyazazi ungekabikho symptoms mhlawumbi, can someone just wake up and go straight to the clinic ahambe ayotesta like uba kusenziwa kwi-HIV? Iyatestelwa iyathiwana okanye usuvele ubone sowune-symptoms? Ndiya kwinto ethi bana ngaba if ever someone could have the audacity of going and tourist avele ahambe ayotesta then ke ngoku aqalise usebenzisa into enoyiphelisa, ngabe iyatestelwa okanye kwenzeka njani umntu udaze abe uyazazi ubana ngaba unayo? Thetha no-Anda ezibeleni. Thank you so much, Anda. Siyabulela kakhulu. Phil, sine-2 minutes. Ndicela siphendule umphulaphuli kule 2 minutes then sivale. Okay, inexesha linomona kangaka, seninzi into befama siyayithetha. All right, ubuza kanye ncakasana ndizawuya kuloo prevention or prevention. Apho thina ke mos sesibadala siphosiwe le vaccine. Abantwana bethu banelakhi kakhulu yokuba bayifumane bona ukuprevent uba bangabinayo. So if ke ngumuntu ongumama mandithi umuntu ongumama yena fanele aye ekliniki okanye kwagqirha okwenza into ekuthiwa yi-pap smear so that kutshekishe uba akana-cancerous cells na okanye ithini indaba yomlomo wesibeleko wakhe, se-healthy kangako na okanye ayikho into ethreatenisha ekubeni uba ingade idevelophe ibe yi-cancer na, so that afumane unyango okanye ke ahlazazi uba akanayo le cancerous cells okanye whatever threatenisha uba ingalidishela kwi-cervical cancer. So sinalo olo ncedo lunjayo. Sibakhuthaza oko kwabamama especially aba-above 30 uba mabaye phi, mabokwenza i-pap smear bona. Abantwana bayavaccinatwa bona, le nto sikhuthaza uba mabasayine abazali ii-consent forms ziphindele esikolweni. Thina i-pap smear yenziwa free ezikliniki. Okay. Phil, siyabulela kakhulu kwethu ngenxa yexesha. There is another segment that we need to go to in 2 minutes from now. Thank you so much. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Bene mini mandi. Thank you, Nkosi kakhulu. Enkosi kakhulu.